Atokotin kot mising, kikurenon Reverend Joel Gabriel Arap Koech. Ameche ang'alal akobo tukuk chetesetai eng korik nguno eng emet, amu kokwong ale koaak nee, akimotokotepche bichu komie eng korikwak. Ikose tukuk chekimwoe, chekilen kaak, cheitebe ile koam nee biik, kiam nee emet. Ameche amwa kityo tukuk cheimuchi kobut kapchi. Taitya yo ang'alali, ameche asomin chi ale siyebit taitya ikuiye ile tos ng'alechu kakimwa, ko chuto che kobut koinyu, chuto che kokwam masobe, chuto che makokonech boiboiyet eng kot, ako ngot komi agenge eng chotok, kosikesiku ak kesaa kele kwa Jehova nemie. Amu mami chi nekituiyo Kamuktaindet ak age eng or neya. Kikituiyo ak, either ngo kikobunu mulangot age nelyon, either ngo kikotunkei eng harusit nebo komonut nekibo maana, either ngo kikakibwa koito anan komakibwa, tukcho tugul ko kiyaak eng maketab Jehova. So amoche asomok kit agenge, aebite ng'alechu, sikenai kele kitepto ano eng kapchi. Ko yo mitei tamirmirietab Jehova muguleldab age tugul eng achek. Ko tamirmiriet nebo Jehova ko kakile tinye logoiyat. Amoche asoman akobo logoiyatab tamirmiriet netilil eng baruet nebo Galatiek nekasir kouni eng kurget 5 koitetab 22 ak kwo tai. Kale, ako logoiyatab tamirmiriet ko chomyet, boiboiyet, kalyet, muitaet, tolosiet, mieindo, atepto nekiyoni, kaming'inetab kei, ribetab kei. Taitya kotare kole mami ng'atutiet neesio chuto. Amache ichikilkei eng betutab rani ile tos ng'alechu kakimwa atinye anan motinye. Netai ko kale Paulo, logoiyatab tamirmiriet ko chomyet. Tos takomi chomyet kong'wong? Netai no. Ngo makomi chomyet, komi ole kitaunekei. Namba 2 ko boiboiyet. Tos takoboiboi ak lagokuk, ak osotiong'ung anan ak manong'otiong'ung? Mi betut ne ngap ororise, mi betut ne kor omwoe kemwa story kot koit olebo sait 5, sait 10, saa 6 nebo kemboi, kotong'ololi just because kotinye boiboiyet ong'alal eng betunoto. Tos takomi kalyet ne logoiyatab tamirmiriet? Tos takomi kalyet koing'wong? Anan kikoek boryet ne ngeitu kityo kotaukei koskoleng'ut anan kotaukei karonet, kokaketaune kaimut? Tos mi kalyet kong'wong? Ng'olyot age ko tos mi muitaet? Tos takomuitochinikei? Tos takimuchi ile, kai, angen chichi ale kataeni, angen manong'otiondenyu ale kataeni, angen osotiondenyu ale kataeni, lakini matakwai. Ako ii, kiayan kikobuncho osotionyi anan a manong'otionyi. Nga muitaet, tos takomi muitaet? Tos mi tolosiet naketoloitu konyo? Nengechun manong'otio ko mationdo. Murenet nengechun kourerendos ak lagokchik, baibai. Ngachomwa kole kiamtoi asis, makiamtoi koron. Lakini tolosiet kobo komonut. Chi nekatalait komaberber. Ngele ketalaitu komelen keberberitu. Chi netala ko nekikochi nafas kourerenso lagok. Katalait sikokochi nafas osotionyi kobaibait akine. Tos takoitala? Tos mi tolosiet? Tos mi mieindo neyochini mieindo ching'ung kou yeimeche, imeche ile telachkei, taamis komie, taru ole kararan, tabaibait? Tos taitinye mieindo? Tos mi mieindo? Atepto nekiyoni. Tos takomi atebet nekiyoni eng emet anan ko kwatalitu biik nemutai karon kelen kesisyo kelen angi nee chu? Kwatalitu amu motinye atebet nemie. Mi atebet kai netokararan neiyoni biik akoyoni Jehova? Tebekei choto. Kaming'inetab kei. Otinye kaming'inetab kei anan kikwo age tugul barak? Ne ngoek chepyoset anan kwondo nekaai mogornotet eng koi, kokanapkei kole nee ngalen tuguk tugul chotinye eng koi, kiy age tugul nemi koi ko kwane. Kinginyone koyotok ko kikakile sinye iku helper. Ko chito nekotoret age komamwae kolen kwatoreti kot. Lakini chep rani kakile obire teket, ngonam chepkondok chebo Joshua tutukin, onam chebo Kenya Women tutukin, onam chebo Silk anan kakile chebo banking, nyo ilaskei ne tabu ibirteikei ak ilen nee, akot ng'echerok chomi koi ak kibatinok cho, ibirtekei kot komutai karon koker boiyot kole angi, kioe urotik. Chepyosok che ng'omen, kaisamwaiwok, neng'om komite bukuitab Kalewenoik 31. Nekakile mamwaitae manong'otionyi ng'olyo neya. Ko inye boiyot ak inye ngot ko kimutun lakwani bii konyolilonu. Ko amune si kanyo koek chito nyimwaate ilen noto mekere kiakonobu chito koek chito. Kikalechin ng'o bimutu? Si ulimpenda, kikecham. Ko tos takomi kiyoto? Then ribetab kei, self control. Kit nekakobet eng korik. Makontrolenikei chito. So that kinyorun mi ra oli, Imutoti boiyoni anan imutoti kwondo no anan ko lagok che mengechen che ngechum ko manung'otiot lakini imutoti lagok che kiriren kele ang'i kalyo lakwetab biik ni. Ango uyo kure chichi agui. Akoi ko kaimutate. Tos tokomi ribetab kei? Ng'alechatak ko cheyoe chito kong'emak eng konyi. Ako cheyoe korik kobutokis. Amuchi asomok anyun oebit ak okuye ole tos to atinye qualities ichu kakimwa anan kikobetyo. Ko ngot ko kikobetyo inai ile kokorom bana. Kotamwaun alechini kotokokorom tai. Lakini ngimuchi iweku, keyoe tukchu kakimwa, talaitun, cham biikuk, konu boiboiyet eng koing'ung, iming'in kei, iku nekiyoni, toru atebet nekararan, you know, tukchoto cho, ak iripkei, ribetab kei. So ameche amwok alechok bo komonut notok konyu. Ako ngot kenyoru tukchoto, logoiyanda nebo Tamirmiriet no, ak inyoru tukchu sokol chekamwa, kacham kot mising amu meiti 10. Nandi kolen, oi, makiiti ko kaketar. Ko nguno sokol no, kobo komonut. Sokol nebo komonut. Ameche asomin osotiondo no imi koing'ung. Tebi ng'weny mama ak iyai tukuk chemiachen. Lakini nee neng'eme kai korchu? Ameche amwok tukuk mut cheng'emei korik. Ak itebekei ngot komi koing'ung, ityong'u kiyoto. Ameche kitutu tikitikab korotwechu kamwa. Netai, ko kiy nekile guilty conscience. Yani, kit neonotin. Kiyai tukuk chesamisen kot ko ngisis kole ilechinikei, to mami wewe. Lagochu, yoe ko useless. Ako ikona kwondo, ikona lakok, ingen chebo orinyo, ingen emet, kele aya. Inyoru guilty conscience kot ko kelechin ngamatelele ng'o ane. Yani, itobototi, i guilty, ibirtoikei nia ile ara ngikena ui tugul. Chu ikere biik kobokitos, chu ikere chito kowendi kot koe maiyek, kowendi kokere guilty conscience, kere kit nekikwai. Ko ngiker kiyoto ko nging'ete karon kokotuiye, koisoba, kososo konyek, ile ha, ako kainso, istukoni. Ko in the process kora iyoti chechachen, idevelopeni guilt conscience eng tukchoto mising. Ngelechin koialde teta, tetab 20,000, ak ipiam tugul eng betut agenge. Ko mutai ngiweksei ilechini kangiwe. Ane kabisa ne kwaalde chepsitye. Kwa chepsitye akeroti, ak kinyekeame murichun, ako chutebe kora alak betab rani. Ako kobek bet agenge, teta nekikebai ak keribe ne tabu. So, bo komonut kot mising ikuye ile ng'eme kot anan ng'eme kapchi korot nekekure musmuset nemi oritit ng'ung, guilty conscience neilechinikei ak kiakweshan we. Mami kiy nene. Namba 2, ko nerekek ak ng'wonindo. Kikure nekile resentment and anger. Nerekek ak ng'wonindo. Resentment ko ng'wonindo. Anger ko nerekek. Ameche amwaun alechi bore biich. Kikobut korik chechang nerekek. Nekinerekyin koroto ko nekitikin. Atebe kwamba lagocho kebut kikombet kityo eng mesa nekachas, nekamakipangan kobut ak koye. Ako kiale. Tos kai bo maana kombet anan chito nekoibot? Amoche atebena kabisa. Mama, kinerekate just because kachelewan boiyong'ung eng kasi nekokowo sikochelewan. Ko amu koinyorunoti takatakek alak chebunoti korikab biik cheinyorune choronok chekamakomeche kai kole koker kole oibaibai. Komwaun ng'alek chechang nea kole akot boiyong'ung, akot boiyong'ung, akot boiyong. Komutai karon ile, uyo akot kangotebi olo, uyo akot kangotepchi eng window uni, kososo, kekerekei. Ko ngoit chito olebo saa 5, nekakawo kasi, kakoibwok tukuk, ko kinyit, kinerech 100 nemakiwechi. Ngamwaun nerekek chotok kobute kong'ung. Ngot ko kikobut neng'ung, ko kamwaun alechini kitaune yoto, sichikil ngot ko ka kiy noto nekitou. Boyondoni, chepyoso ng'ung akot ndalya, ko kaikai kwonyi ko ngap akot ko demoni biik alake, ma makosa. Nebo ichope chito kotililit ak kokararanit kochilchin konda ake. Keimekei ne kwamba lagocho. Kabirte ne bora makiyai tukun chesamisen. Kenyoru simet nekokibir, ake kokasir SMS, tia chebunu prison, chesire tabuk chesamisen ya. Tia chekesirchinkei eng Facebook, ko kakoro chito kolen aberen ni ko lakwet nekitikin netomo kitun. Ako neng'ung. Sinyinyoru kityo iyat Facebook neng'unget amu chorweng'ung osotiot. Inyoru ng'olyon nekakisir kele, au, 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 au. Ikararan we nemakomi ake, ak acheng'in konekit. Ikase kong'wan kabisa ile kocheng'teke ano, iimikei pime inyendet. Wacha hasira mzee. Kabarin choto. Ake ko kakiboisie chepkondet mama nebo kabapangan eng ko. Kakekochi chepkondok ak iwe kasi, teweksei kakong'em chepkondok chu kaita aboisie kine. Ara kinyenerech kotikiweku chepkondok, kikoba sanda, kikealishe, kikobek, ngo kikeme mandazi anan ko unga chekipkeal ak kinyekepir kobek, ko kikobek. Kit nebo maana, iiste nerekek korok, simabutin anan kwain iyai tukun chesamisen. Imuchi iep kwondong'ung ak mutai nyotebi tuwai kora, sikere alamet kila. Imuchi iwir boiyot koilot singwendoti kobunoti kirachet. Aitya ilechikei kiapire sinye. Sikoik ka guilty conscience ne ngiker chito kong'ete eng tabu kole ilechinikei, "Oo, ako kane ne kiayoe noto no." Inyoru guilty conscience out of nerekek chekikiyai. So kasomin, wachana na hasira na uchungu. Ng'wonindo ko kaikobar korik chechang. Ngot ko choto chemi koing'ung, itebekei ile tos asobe anan ame. Namba 3 ko nyokoriet. Kasari ko kokoma kouit sobet ne ngosich chito ngo kolen ang'iwe. Tos kairibo chichi, ngo ka chepyoso anan ko kwony, kotebe kole tos kitebi ak chichi akoi kabisa bolil? Uyo makere. Question mark choto cho kokonu nyokoriet eng orit ng'ung. Ko yo konin nyokoriet, ko kit nerube ko nee? Kit nerube ko kakekonin nyokoriet, ko iyai tukuk cheityeme iker korot nemaexisteni. Kakile fear, ko ngemwa kelen false evidence appearing real. Yaani tukuk che lembechek sikotoku kuyo kakwak. Inyoru illusions cheikere kuyo kakometin, kuyo kaing'etu ngewet, ako mutai ko kaimei, amu nerekek ak nyokoriet nekabit. So iste nyokorionoto nekikwain sait ake nengiker chito kotononi ak chito ibwat ile kakeiben oe. Boondoni, keme buch. Wacha uoga. Pane nyokoriet? Ake itoboti ile amwa kondoiwo sumu, indoun sumu, ko nginyokobarenin ko kikakichop kele laindang'ung noto no komebune yoto. Do good always. Ak imete ng'alekab nyokoriet, kit nekabarech ko nyokoriet. Namba 4, ako nekakokoromit mising ko kiy nekile materialism. Kicheng'e tukuk eng or ake tugul. Ne makomake kiy chi lagokyik, makomake kiy chi chepyoset, mamake kiy boiyot, ichunu chepyoset kole kityo ng'o, mangen kakawe tuyet ane kabisa na sitaki kujua, yani, ami boisiet acheng'e chepkondok, cheng inye mama nenyu. Mi chekikocheng, lakini sai kocheng'e chomyet, cheng'e boiboiyet, amanyoru. Kaikai mwaka ngitorchikei tukuk kityo. Boyondoni itepche eng timto kot komami betut nengenin lagok. Ne ngiitu ketebe kele ii, bono to nakamondo karon, nakawendi saa 11. So kerkeit ak nekibo weri kinye, nyokolechin lakwet kwan, "Ang'i baba, ingen ile mi chito necham konyone ak kwendi, ak iitu kemboi ak imuste. Ako inyendet kai." Siteb as ile kakonyo werto ake nekonyo kokelel eng koinyu, amu iitu saa 5 koruiyo lagok. Aitya imande saa 10 anan saa 11. Komengen ile lagok, so kase kityo komi chi newoitokei newendi. Ako ka inye, kaikai nyoru kasarta ak lagokuk, nyoru kasarta ak osotiong'ung. Ako nga kicheng'e tukuk, kokany kecheng tukuk, taitya kikochi nafas tukchoto koboisie lagokyok. Ngwam lagok, boyondoni mende chepkondok benki kot ko mutai karon kechun itinye milionishek, lakini matinye lagok ngoroik, maamishe komie, mabendi akot banda nekibendoti buch. Kachomun kenyisiek ko 70. 70. Ko 70 ko ngot imite 40 nguno icheng'e tukuk ne tabu. Yaitya imete manyor nafas boiboiyetab lagok. Maekitu lagok kongen kole kinyoru tukuk. Maekitu koboibochin tukuk chekicheng. Yaitya mutai karon ilil akoba chepkondok choto. Sikere ngap kong'etyo mogonjweshek alak kakonam chito. Ko amu kendekei pressure neo mising icheng'e malik ak iutye lagok. Ko mutai ko ndo kaimyan kelen ocheng chepkondok chik kwam, iam tuk chukaib kong'et lagok kobanandos kora. Anan iwe, komataiam, sinyokwam lagok kolechinkei bwana, ngebeku, yekwam boiyot kityongon, kimeche kealde nguno kobek kabisa. I want to challenge you. Oiste ng'alekab kecheng tukuk kityo inekei. Nyoru nafas nekicheng'e tukuk, ak inyoru nafas neotepche ak lagokuk. Nyoru nafas neboiboichinigei ak osotiong'ung. Nyoru nafas neinyoru kalyet. Nyoru nafas neiepchini lagokuk asikokasin. Kinyoru nafas notok, ko ngoit kasarta neu nebo corona nekobit nguno, ko ngotebi ng'weny ak lagok ko ibaibai. Amu kakile kaa nyumbani, stay home, ko kakile imuchi iboiboichi kong'ung. Nebo let, ko kiy nekicheng'e akenge, ko nekikure approval. Yaani, neimeche iyai kiy sikonai biikab kokwet anan konai choronokuk kole inyendet. My friend, when you are seeking for approval, icheng'e ile sikenain kele imi, kele ikali, kele ilion, ko chuto chekikong'em emet. Don't seek for approval. Ai tukuk amu kemeche iyochi kong'ung ak iyochikei. Ngimeche mama sikenai kele ikali, siwoke boiyot akot mbele ya watu, ak inyilechi choronokuk nee. Kokiro korok kole kasimande chito, maboiwono ee. Senge, they will approve you. Kilechinin ikali mama, ichonjo kabisa. Yaani moto. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba unavunja kwako. Boiyondoni irebochi chepyoset kokere biik tetyo ilechi kiona ulaya inendet kabisa. They will approve you. Kilechinin kabisa, maboun chi aswa, i chito kabisa. Lakini mwisho, ko kailusen kwondong'ung, ako chito nenyo beku tuwai. Mabichun nitoni. Ngamwaun rani, otebi ak neng'ung, oboibochikei, and don't seek for approval from friends. Mama, makele kakile icheng'e tukuk sikobit kemwaatin eng kokwet. In fact, chemwoin, komwoin akolechikei, "Woi, arire nea, arire iman." Yaani kaker chepyosona, Arire iman. Kimwoindet nyekelechini ichita, ichita, ichita. Tete kiba taban kelechikei, oo, kekas ole mwoitoi, ako mwoe konyiti kutit. Prison, ketyeme ile koba iboibai choronok. Makiboiboi biik alak, ibaibai kong'ung, talaitu eng koing'ung, iming'in ketkei eng koing'ung, otebi ak biikuk komie, cham lagokuk, rip chekuk, rip kaing'ung. Koitas ng'olyo ne kakilen kot ne soe tugul kibagenge, kotepche kibagenge. Koi otebi ak chekwok. Kasarta ko nwach we ane baba. Kasarta ko nwach we mama nenyu. Otebi komie. Kiositu. Tuk chu kirwochini chu kobeku. Ngoberurok Jehova ak otepte logoiyatab Tamirmiriet ne tilil. Kongoi kot mising.